Bangalore ZCF tawh hong zang thei ding a hun manpha ka ngah manin ah, makaite, siate, pastorte, biakinn ah chaplain na hi zong, tua ciangin ah ZCF tawh lungdam kong ko a, bek loin tuitung kong pai kong khualzinna pen uh, thupi pen ah, nu le ka lawmnu, Dimnu nu dam a teek nak ci hi in ah, amah kum 89 hi in ah, tua Alzheimer natna hangin ah, tua mi thei nawn lo a om pen, tutung, inn lama pa zong tawh kisukhawm ni in ah, Christmas pen Bangalore ah zang ni ci in ah, tua zang a pai ka hi uh a, Bangalore ah gel khol lopi in ah ko zong a tungin bel hong pai zo lo ding, hong pai thei lo ding dan a om khin ka hi uh a. Ahi hangin ah, hih bang hun ngah hak mahmah ding hi cih khawng a kigen kik ciangin ah, den ciang nu bang sihna manna nei in hi leh, i kisikna lianpi khat hi thei ahih ciangin ah, aman i om le om lo hong theih loh hangin thei hi man maw. Aman hong theih le theih loh bel thu tuam in ah, en thei hi man in ah, ci in ah hong pai thak uh a. Ka tapa uh, Daniel Gin Sian Mung zong hong pai in ah, tua ciang Dimapur pan hong pai, Mumbai pan hong pai, tua bangin ah ka kisukhawm uh a, mi 18 khawng kisukhawm ka hi uh a, ka pawlcing mahmah uh a, zan nitak tan hun ka zang uh a, 24th zong a zang pah ka hi uh a, 25th ni zong kikhopna danin ah ka na zang uh a, tua pen Topa hehpihna ka tanna kong gen thei hi hen la, nupite la tak nong sa uh a, ZCF kikhopna tengah nupite lasa a tamzaw hi in ka thei a. Guwahati ah zong ka nupite uh la a sa utpi ve hi uh a. A siam ka tawm mahmah man uh hi bek kei leh a sa utpi ve ka hi uh a. In ah a yang a siam mahmah nei ka hi uh a, Guwahati ah nupite lakah zong la phuak thei bang ka nei uh a, tua bangin ah Pasian it mahmah, tua ka neih uh ka phawk a, Bangalore ah zong tua bangin Topa phatna aw nei pangpang a sa, siam tak a hong sa nute hangin zong ka lung a dam mahmah. Tua ciang a mimal in tampi no zong nong theih, ken kong theihsa, kong theihsa zong, kong thei zong mai thei na hi uh a. In ah, tampi mimal thu gen lo in ah, ka thugen sawm kong gen ding a, tuni a kong gen sawm pen khang thu ahi a, Jesu genealogy maw, Topa Jesu khang thu tam lo gen leng ka ut a. Matthai bung 1-na maw, Matthai chapter 1, neu 1 panin ah 6 zo kong sim sawm ding a, Matthai a lian 1-na a neu 1 panin ah 6 zo. David tapa Khrist Jesu ama khang thu ci ni na. Jesu Khrist, David tapa ama khang thu, Abraham ta, Abraham, a neu 2-na, Isaac pa Abraham hi a, tua ciangin ah Jacob hi a pa Isaac hi in ah, tua ciangin ah Jacob in ah Judah le a sanggamte nei a, Judah in Perez tawh, a tapa Perez, tua Zerah tawh, amau nu Tamar tung panin ah nei a. Perez pen Hezron pa hi a, Hezron pa pen Ram hi a, Ram pa pen Aminadab hi a, Aminadab pa pen Nahshon hi a, Nahshon i pa pen Salmon hi a, Salmon i pa pen Boaz hi a, amah, ama nu pen Rahab hi. Obed i pa pen Boaz hi a, tua ciangin ah amah a nu pen Ruth ahi hi. Amah pen Jesse i a pa zong ahi hi, tua Obed pen. Jesse, cang 6na, Jesse, David, kumpi David i pa pen Jesse hi a, cih tan sin ni in ah, tuni in ah hih khang thu tam lo panin ah bang teng hiam na kaikhawm leng cih ka lungsim a om a. Tua khang thu kong gen ma sikin ah, den a i lasak Leitung Lungdam, Joy to the World pen ah, Isaac in ah la a phuahte na et uh ahih leh nature, i Pasian bawlsa, mihing hi ahi lo, nature sam gige ahi a. In ah, Christmas siam bek a i sak ahih manin ah gen loh ding mahmah ka sak man, ka thugen sawm ah a kihel ahi kei a. Den a la i sak ciangin ah gen khak ding a poimawh ka sak manin ah. Hih lai-ah Isaac Ward pen in ah, aman tua Sam 90na bang ah, mihing damsan, dam tuk, dam kum khawng, tua pansan in ah, aman tua i All are held in ages past cih pen bang, tua zong a phuah hi a. Tua ciang tua Joy to the World pen zong a thu hoih takin na et uh leh, Jesu hong pai manin ah mihingte lungdam hen cih pen a gen masa. Hi leh zong tui khawng, lui khawng, mualte zong kidawngin la sa hen ci hi. Responsive reading bang pian in ah, bang hangah tua nature pen lungdam ding hiam cih i ngaihsut huai mahmah hi a. Jesu hong pai manin ah nature pen hamsiat a, Pasian in ah hoih hi, hoih hi a cihcih pen khelhna hong lut tak manin ah hamsiatna a tang a, hih leitang in ah Pasian bawlsa, huihte, luituite, ahih kei leh ganhingte nangawn in ah hamsiatna tang a. Ahi zongin hih Isaac Ward in ah Topa hong pai tak man bek hi loin, amah pen kumpi ahih manin ah, ama kumpi hihna nuai-ah a sing, a lo, a tuite mahmah zong, tuate in zong suangpite, mualte nangawn in ah phat uh hen. Tua danin en ding hi leng, Pasian pen ei bek phatna hi lo in ah, nature i cih, ama bawlsate in zong na na phat ahi a. Tua khat na muh ding uh ka deih a. A cang thumna pen ah kilet zo taktak lo khat a om a. Singtangpa la tampi ah a kilet haksa kisa hi a. Nung ciangin mawhna a khan loh nangin lingin bawlsia lo ding. Tua Genesis bung 3na ah na mawh tak manin hih leitangah ling a ko ding a, ling lakah an na kho ding hi. Khua-ul luangin na kho ding cih tua lungsim nei a a phuah hi a mah. Jesu hong kum tak manin hih hamsiatna leitangah ling hong po a, tua lakah khua-ul kai-a nasem ding a hamsiatna thuakte in zong mawhna khang nawn lo ding hi ci. A khang lo bek hi loin mawhna in hong uk nawn lo ding cih leh a tuktak pen, mawhna pen na master hi nawn lo ahi. Tua bek hi loin ah, hih lai-ah a pha lohna, a phat lohna ah a pha belbel in bawlpha ding hong pai ding. Sappau na et uh leh, mawh hamsiatna in a tunna tantan ah damna in a zui ding ci hi. Pasian hamsiatna a tunna tantan ah, mawhna hanga hamsiatna, ahih kei leh mawhna gu a tunna tantan ah a damna tuni-in ah a tung ding. Tua hanga i huan sung hoih lo ahih leh, i tenna leitang dam lo ahih leh zong, hih Joy to the World pen in a gen nop pen, hamsiatna leitang khempeuh ah damna luang ta hen ci hi. Ei pawl in inn lak cih khawng, tui suksiang cih khawng, a tuamtuam, tulai khawng i hih ciang lim pawlte hih dan khawng dan in i koih uh a. Ahi hang Isaac White in tua pek panin na na mu a. Jesu hong pai tak manin hamsiat kilawkna khempeuh ah damna lut ta hi. As far as the curse is found, ci a la pen a. As far as the curse is found, tua curse hamsiatna a kimuhna tantan ah damna om ta hi, ci ahi a. Tuni in ah tua pen i sak ciangin ah i zo ziauziau a, ahi hang a thu gil ka sa. A diakdiak in ah land theology ci ding, leitang theology ah hih la poimawh mahmah hi. Leitang Pasian in ah a et dan le, en i et dan le, leitang kem ding a Topa'n hong bawl hi a. Ei pen steward, manager dan a pang ding a Topa'n hong seh ahi a, bangci takin ah evangelical theology a dik lo khat a om a, ci ni in ah, pastor tam zaw deuh i hih manin ah, evangelical theology pen ah a ngah ta ngah in theology hong pai masa, kei bang tuate lak ah a lut thu ka kingaihtuah pawl ka hi a. Pianthakna mihing kha kia khon dingin Jesu hong pai hi, cih dan ka na et dan ahi a. UBS 82 ah ka tun in ah, student pawlkhat tawh debate khawng ah zong ka na kihel a. Jesu hong tanna pen Topa Jesu in sing le lote, ahih kei leh i gam sung mahmah, a leitang mahmah in ah a phattuampih ding danin ka na en kei a. I kha pen a guk a guk vantungah hong la to ziau dingin hih leitung pen nusia ding cih dan lungsim bek tawh tua theology ah kikhangkhia hi a. Tua hangin soul winning cih cia, cih pen nasa takin a kihia. Ahi hang Pasian in ah ama tup taktak pen dawimangpa kiangah khat zong piak sawm lo e, a leitang zong. Lui zong a piak sawm kei a, suang khat zong a piak sawm kei a, sing le lo pate zong Satan tungah surrender het lo. Ni khat ni ciangah van thak, lei thak ka mu hi a cih pen, a lei thak hong pai ding ahi kei a, hih lei pen hong kitransform ding ci ding hiam? Hamsiatna om nawn lo a, om ding ahih manin ah, hih lei pen ei ngaihsut dan a bel, hih leitung kang mang ding in ah, kisial mang ding in ah, ei pawl vantung a nuamsa taka om hi uh a, bel in cih dan ahi a, i theology. Tua pen a sia ka cih masakna hi kei a, i a bukim lo deuh ahi. A bukim deuh theology pen ah, Topa in ah nang le kei hong it a, vantung a bek hi loin hih leitung mahmah zong ama neihsate kem dingin nang hong muang ahi. Adam tungah bang hong puakna a pia, kho-in kem cingin ci ve tua Eden huan pen. Tuni piangthaksa khat i hih leh i inn sung, i huan sung khawng zong a kilamdang deuh ding ahi. Na piangthak lo a, a huan la kikho siam lo cih bang. Gambu mahmah cih bang. Piangthak mahmah, a inn uh nin mahmah cih bang tawh kituak vet lo ahi. A hang bel Topa in ah Satan tungah, na na ciamteh ding uh ahi dei pen, Satan tungah a bawlsa khat zong surrender lo. Jesu Khrist a tatna Topa in ah ni khat ni ciangin a bawlsa khempeuh tan khin ding hi cih tua pen i lungsim ah om le deih hiam? Ka lawmte khat, Paul Borthwick kici a om a, Paul Borthwick. Laibu gelh mi ahi a, thugen siam a, aman a bang gen hiam cih leh, Google ah Borthwick kici, BORWICK maw. Paul Borthwick pen a et ciangin nidang lai-a Scotland kumpite lakah tuate sungah Borthwick family om mawk hi ve. A om ciangin amah zong, "Heu, nuam ei, i thei lo hang, royal family kikhai inteh ci maw. Ahih leh tua, tu lai-a tua computer banga program a genealogy kan thei ding maw. Sapte a gen dia khi zo te bit ei a te pawl bel va tai leng zong pai khol ken cin. Amau a tua feeding hong bawl cianga pai toto in a, tua Scotland Duke te, royal family a kigente sungah lut in amah zong ka theih loh kala kei royal family hi kha ding khi ve maw a cih leh, a tawpna bang mu hiam cih leh royal family te an huante na hi dan ahi ve maw. Royal family te laka bel na pang kha mah ahi a, an huan uh maw, an huan group, amah cih dan hi leh a innkemte na kihi mai. En, kumpipa lupna luppawl i kisak leh servant quarter a luppawl ka na hi uh ci ve. Genealogy i cih pen in a tampi gen nop a nei a, tuni in a thu nih thu thum bangzah hiam in a kong khen sawn ding a. Khatna ah, bang ding a Matthai in a Jesu khang kan cihciat hiam? Martha bangin tua Jesu khang ngaihsak lo ei. Jesus Christ, the Son of David, ci-in a, a nasepna pan i mai. Ahi hang Matthew pen in a Jesu khang a kan a, a khang kanna na et uh leh Abraham pan kan cihciat ahi ve. Ahi hang Luka a na et uh leh, Luka pen a, Luka in Adam pan kan ahi ve. Adam in a, Luke pen in bang ding a Jesu khang Adam pan a gelh sese hiam cih leh, Luke pen in a, a focus pen the humanity of Christ, mihing taktak a hong piang ahih manin Adam masa suan ah hih bangin hong piang hi cih a proof nadingin a, Luke pen in a Adam pan a pan a khang a genealogy Jesu khanggui pen. Ahi hang Matthew pen in a Jesu khanggui pen Abraham pan a pan a. Bang ding a Abraham pan pan cihciat hiam cih leh, Matthew Bible pen Judate a ding a a gelh ahih manin a, Jesus, Jesu pen, he is the son of the covenant. Tua covenant, thuciam Abraham tawh kibawl tua Pasian pen ama khanggui ah Jesu hong piangsak hi cih a muh nadingin a Jesu khanggui tua bangin a hong kan. Tua i ta tua, tua i ta tua ci a khalam a kipah luatna a tawm a tawm ahi a. Hi mah maw? Ahi hang hih tua i Bible sim tak a page khat hi a, hih bang a laiku zuakte, newspaper khawng a kaikhawmte khat in a, tuate lakah a kaikhopna ah professor khat a va pai lut a, newspaper lui a va kan ahi. A hang bel a man research hih ahih man maw, research bawl ahih man newspaper lui mahmah kep na nei hiam ci a a va kanna lakah tua Matthai bung 1-na sung a paper kia mu hi ve. Ahih leh hih pa pen, he is a professor of history hi ve maw. Professor of history in a Jesu khanggui hong sim suksuk leh lamdang sa mahmah in a, aman tua pan a tua Christian suah lua ei ve. Christian hong suahna pen khang kiciamteh thei a mi hong piang pen a dik mah hi ci aman proof mawk hi ve. Tuni in a tua pansan in a Jesu khanggui pen in a, the genealogy of Christ is rooted in history. History a kithut lut ahi cih tua khatna tawmcik khat ciamteh leng ka ut a. Topa in a, i nuntakna ciat ah i khanggui ah Jesu in zong mihing banga hong pian nadingin mihing khanggui ah hong lut ahi maw. Tua pen manpha mahmah. A hang bel Pasian i cih pen ei khanggui danin hong pai kei leh mihing ahihna hong tawp mahmah. ding in ah, ahi hang amah mihing bangah hong lut ahih manin ah, mihing khanggui hong zui ahih manin ah, tua Jesu Khrist pen God of history tawmcik khat i thugen khat veivei a sang khak le poi masa kei un la. German theologian khat in ah, Bultmann kici pa in ah bangci gen hiam cih leh, Jesu pen historical Jesus kici pen poimawh lo lua ci hi mah. Ahi hang the Christ of the living Christ kici pen, a Jesu Khrist tak pen i gintak peuh le poi lo ci ama theology. Tua panin a liberal nasa takin hong piang a, history om lo Jesu pen va up mai haksa hi. Ahi hang i Bible in history nei a hong pai ahi a ci a, tunin tua history nei a hong pai Pasian pen tua in ah mihing ahihna a proof a, mihing ahih manin ah ei bangin tatna, aman mawhna nei lo Pasian ta ahih manin ei tatna ei hong tan thei ahi ci. Tua Christmas tawh zom ding hi leh, Dr. Billy Graham in bang a Decision Magazine a a gelh, phalbi zingsang khat ka inn gei uah, Montreal ah ka inn gei uah, vuk lakah nilum awi in ka ding ci. Ka din leh, ka nuai ka etsuk leh, miksi in ah tangtel lian sim tak khat a pua uh in ah, miksite tangtel a puak ciangah a nuai lamah pang tawh, a tung lamah pang tawh, a tung lam pan bangah na kei in ah, a khe a tot sawm in ah, a tot ding om lo, ahi hang pang mahmah veve. Ahi hang a tangtel pen kiksa lua uh in pai zo mahmah lo maw. Ka mu ci. Ka et et leh hehpih huai ka sa mahmah in, panpih dingin ah hoih ka sa hi ci. Va panpih ding hi leh, i khut in va mek suk leh, a miksi zong mek lup bang kinei ding hi mah hi a. Tua bek hi lo, a miksi teng zong i mek lup bek hi lo, a miksite zong tai mai ding dan hong lau ding ahih man. Ka panpih nuam ka cih leh, kei zong miksi a ka pian kul hi, cih ka phawk hi ci ve. Kei zong miksi a ka pian leh panpih thei bek ding hi. Tua mah bangin Pasian in hong et ciangin ah, nang le kei hong panpih taktak nadingin mihing mah hong piang a, mihing mah hong khankhiat kul hi. Max Lucado in a laibu ah, Jesus must have pimples. Jesu in tangsiat nei ding hi, ci a gelh a. A lungdam lo zaw honpi khat a om a. A Jesu pen mai, a mai khawng bang a zol hi lial ding dan a ngaihsutna om mawkmawk ei. Zenzen. Catholic te theologian khat pa in ah, Jesu tawh Nazareth khua a om lai in ah, kum 30 a phak ma-in Jesu tawh kituak lecin a nasepna puan a na silh ding a, a khut pen a ham a ham ding hi ci ve. Sing maw, sing a zutzutna, sing a suihsuihna, sing a at-atna, a khut pen a ham a ham ding hi. Jesus must have pimple cih pen tua bek hi loin, a lutang a na ngei dia, a khuasik ngei dia. Topa Jesu in natna teng thuak a, ahih kei leh gim theihna teng tel khin, thei cian khin ahih leh, tuni in ah humanity, mihing bangah hong pian taktak ngai hi cih tua khatna i gen nop ahi a. A nihna pen ah, hih khang tangthu, tua khanggui i sim ciang, the genealogy of Christ turned the value of the world upside down. Topa Jesu i genealogy, khang tangthu in ah leitung in mantam i sak teng lehbulh khin hi a ci nuam hi. Bang hangin khang thu kigelhna hi, hi mah numei pang lo e. Tun zong ei Zomite bang a thu lian deuh gen ding hi leh, numei le naupang paikhiasak cih bang om lai hi ve. A pianna nu ngoi ngoi, na san a tanu khak nading vai bangah pangsak lo ngam. Tua zong thupi a sa mahmah lai. Ahi hang Jesu khanggui ah Judah-ten khang a sim himhim uh leh numei a pang ngei kei a. AD 70 a Jerusalem a kap lai-in ah Judah-ten pammaih a sak penpen uh khang tang, khang kiciamtehna laibu a tamzaw kang nei Judah-te. Tua hangah Judah-ten a gel zel khat uh pen Rome-ten ah Jerusalem a suk cimit pen thu tuam hi. I library teng a katsak uh pen pammaih lua hi ci hi. Khang tangthu a genna uh. A hang pen pasal kia kia kiciamteh ahi a. Jesu a pen ah numei kihel ahi. Tua hi ve lamdanna. Jesu khanggui a numei a kihel a. I gen ciang numeite a ding a Halleluiah cih nading khat ahi a. A hang bel na limsang, na limsang kei uh zong. Kei zong numeite zong Jesu khanggui a pang. Jesu ma tengteng a khanggui a khat vei zong a kisim kha lo. Numei min khat vei zong a kilo lona mun ah Jesu hong pian tak ciangin ah Matthew in bang hong mu hiam cih leh, hih Jesu in bangteng hong tuan hiam, hong tawn hiam, bangteng hong zui hiam cih a kanna numei li, a nu tawh, Mary tawh numei nga, Matthai bung 1na kigelh a. Tua hangin Topa in ah Jesu khanggui in hong etsak pen na khek himhim ahi, hong khek lamdang ahi, cih tua khatna i mu a. A numeite zong gen ding hi leng, Ruth Moab nu cih lo, Tamar, a pasal neihna, a pasal neihna, a pasal si. Tua ciang a next pen a naupa in luah to ding a cih leh a naupa in, bang a ta neihpih nuam lo ci ziau ni na. Tua amah zong amau khua lam a om lai pen, Tamar pen, aman ah kei a naupa lah hong pia lo ahih ciang ka sumpa na, ka teekpa. Amah zong numei kizuak dan ah na kizem ziauziau in ah, a pu pen tua, a kel mul, a belam mul mek ding a pai tak ciang ah, aman ah tua numei kizuak dan ah a na om ciang ah tua luppi in tua pan a tang nei in. En le uh cin, tua bang ding a Matthai in tua nu gelh cihciat ahi deuh. Matthai in a ngim tak pen Jesu in a sumpa tawh ta nei khawmte nangawn honkhia zo ding a, a lampi hong tawn hi maw. Virgin Mary a hong suak gei lel hi leh khat zong tawn loin Mary i naubawm hong kawm hi leh bel a sumpa tawh ta neite a ding khawngin lampi om lo ding. Ahi zongin Tamar bang hi a. Tua ciangin ah, Rahab bang hi a. Rahab bang ama profession pen nawhchi zuak hi mai, numei kizuak hi mai. A tua numei kizuak, tua nu khanggui bang, amah Kanaan mi ahi ve tua Rahab pen. Israel mi hi lo, Kanaan mi hi. Pasian in ah Kanaan mi khat zong hawi loin that khin un a cih tua nam sung pan ahi. Tua Topa'n tua sigui hong tawn, tua khanggui hong tawn. Tua bek hi loin Ruth pen Deuteronomy bung 23na, Deuteronomy ah cang 3na bang gen hiam cih leh, Moab mi pen Pasian in ah Moab mite a zakdah dan, khang sawmna tan nangawn ah ka biakinn sungah cih ciang a siangthona, ka biakna lut thei lo ding hi cih leh hangsawlna ka na zong. Ahih leh bang dinga Ruth pen na pom hiam? Ruth in ah ama Pasian teng khempeuh nusia khin a, tua Naomi hong zuih a, na Pasian pen kei Pasian hi ding a, ka Moab pasian ka nusia in, Jehovah Pasian pen na nga hi. Ka Moab mi ka hihna ka nusia in, nang Israel mi, Jew mi na hihna kong sang hi, tua ka hi ta, cih tua kikhelna lianpi tua hangin ah Ruth pen numei mantam a sim a om a. Tua bek hi lo, Bible ah numei min kigelh, a min tuam a laibu kigelh, Ruth, Esther, hih teni Old Testament ah om liuliu hi. Ruth, Moabite, Moab mi numei khat, Topa in ah ama angsung a belh manin ah, khangsawlna tan nangawn ah kih ding, muhdah ding pen Topa in na sang a, tua nu tawnin Jesu khanggui hong kisim hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih in hong etsak hi lai mah lai, gen nop tak pen ahih leh, Topa in ah grace, hehpihna pen in, gospel pen in Jesu Khrist ah sau a huam taktak. Maw, en i saptuamte khawngah hong inntek lo le zong i deih loh phialphial ding mi khenkhat om mai thei. Tuate Topa in ah ama khanggui ah a gelh a, hih ci-in hong gen leng, Judah-te in khanggui a gen himhim uh ciang kisa thei taka gen ahi ve. Sapte gen dan in gen ding hi leh, your genealogy is like your resume. Maw, na bang a CV cih pen, resume tawh kibang hi maw. Na degree teng, na bang teng, tua tawh kibang kei ve Judah-te a ding. Tua pa suan ka hi, tua pa tu ka hi, tua bang khanggui ka hi, a cih ciangun amau tua thupi sa hi. Tua khanggui ah numei kizuak khawng kihel. Ei pawl in ei khanggui ah zong kideih lo mai thei. Don zong no khang i beh khang kan ciat leng zong, ko tua suan tak ko ka hi uh a, ya, sanggampa Thiam Than Lalte tawh innkuan khat ka hi uh a. Tua suan tak kawng sungah ko U Thuk Lai suan hi in ah Zamang beh ka kici. Zamang beh sungah zong James ka cih pen Zamang ka cihna hi a, pawlkhat ten James peuh hong ci uh a, James cihna bel hi zen kei in ah Zamang beh ka hi uh a. Ko khang, ko inn sungah zong, tunai bangah zong, 2018 hiam a, Zamangte tu numei, Kawlte tawh kiteng, Kawlten beh nei lo ei ne, Kawlten beh nei lo in. A hiang amau Khristian hong suak ta ahih man, tua ka tunu pen un ah, ka vek un hong sang un la, ka ta teng tawh ko zong Zamang hong suak nung ci ve ua. A lai Kalaymyo ah committee nei kei ve ua. Committee nei in ah sanna nei kei ve ua, tuate innkuan maw. Khanggui ah Kawlte zong tua a kisang ei ve tua Kawl mite. Hong bel uh ahih man a kisang ei. Tua dan in en ding hi leng, hih lai-ah ka khanggui ah Rahab bang a om a, ci a kisak theihna om lo ei ve. Ahi zong Bible scholar khat in gelh ka lungsim a om gige. Jesu in hih numei nihte, my mothers, a cih ding bangmah, he was not ashamed of them, ci. Maizumpih lo hi. Tunin i pate khawng, my father is a farmer, cih bek zong nop i sa kei a maw. My father is a first class officer bang cih pen a gen nuam zaw dei ni na. My father is a farmer. America ka pai tungin ah, farmer te, en hi lamah farmer cih ciang a zawng ding hi, mi mah koih hi a. America Baptist-te khat, na farm ka en nuam ka ci a. Okay, you come tomorrow. Zingsang in ah a gari tawh hong paipih a, a farm ka va en uh a. A farm pen 21,000 acres a lian ei. A let dan lawmlawm. Ahih leh a lo khawhna tua tractor i cihte pen sagih in a khawh ahi a, tractor sagih in maw, a khawh ahi a. A buh ci ci ding hi a, wheat khawng, a pat khawng a ci a. A buh ci zong bang ci himhim a, va tuh thei na hia ka cih leh, ci na kawk a, lenna neu khat nei hi ve, a lenna buh ci thei hi ve man. Ahih leh America farmer cih pen mihau hi ve ua. Mi a ut uh leh truck li le nga lei zo pah le lo hi a. Ei lo ei tawh kibang het lo. My father is a farmer ci hi India i ci ngam lo a. America va ci leng min hau mahmah ngaihsut hi dan ei ve. Topa in ah ama socially unacceptable, mi in a pom pahpah loh ding, tuate khanggui a na nei. Bang dingah tua khanggui a nei hiam cih leh, a kipom mengmeng lo dingte zong tan ding a hong pai pah. Tua in a gen pen numei kizuakte zong, drug addict zong, lesbian ahi zong, homo ahi zong, bang ahi zong, Topa in ah a tat nadingin ah ama hehpihna huak hong paina sanin huak kip khin ahi. Judate gen dan khatin gen leng, uang gen ding hi leng, Jesu DNA en leng Moabte a zong om ding. Ci le mah, Moabte di a si zong om ding. Tua ciang Kanaante si zong om teitei ding, Rahab bang na pang khai man maw. Tua dan in en ding hi leng, tuni in ah, ute naute, Pasian in sau a huam ngam dan maw. Nang le kei hong zonna, sau a huam ngam dan. Mihing lam pan siangtho penpen zang a hong pai hi le bel ahi ding mah hi. Ahi hang aman tua a siangtho penpen zang se loin, hih teng khempeuh hong tawnin nang le kei tat nadingin ah vai hong nei a. Tutung Christmas ah tua hangin ah Christmas in genealogy, ei khangguite ah i sim ciangah, guate zong pang lo, guate zong pang lo cih dan a khanggui kisim ahi ve. Tun zong khanggui i kam ciangah a u zaw, a nau zaw cih bekbek zong a laisai. Ei pawl bel sialpi liau theih nading khawng a gen dekdek pahpah kihi. A hiang Jesu khanggui pen damna hi ve. Mi huamsak ei ve. Mi a sia pen tan huam dingin a khanggui Topa na hong bawl ahi a. Tua pen tuni-in ah gospel in a tuntak pen, ei kam ah ka leh ciang, leh hak ka sa, sappau ah ka gen ding ciang gen hak ka sa, a hiang hoih ka sak mahmah. Bang a, Mizo pau a, misualte nen a thlengpa, thlengpa chanchin ṭha ci hiam. Mihiam penpente kiang tang a tung zo maw. Gospel. Ei a pen sawma khat hoih tak a pia ciang, hong kikhawm khawmte ciang, hi deuh ei ve ei a. I gospel a tunna. Tua bek hi lo, i mehpa hi lai ding. I khuapihte zong hi lai ding. Ci khawng ei ve ei a, i gospel pen. A hiang, kuaman hih ka gen ciang ka lawmte khat, Jim Alexander kici, Seattle ah a nupa hong na teng uh a, ka phawk kik a, aman a laibu ah a gelh ahi a, Nepal ah missionary furlough ka ciah un ah, inn lam ka va pai un ah, biakinn saptuamte in ah inn a sapgam ah inn tuam nei lo ka hih manun, biakinn pastor-te quarter kiangah inn awng khat tua lai-ah kong omsak ci. Ahih leh ka pastor pa un ah hih ci-in hong gen ci ve. Tua lai-ah lampi khenah inn na mu hia? Tua lai-ah putek khat a tengin a lam a lam huai. Tua pa kiang lamah na tate zong na paisak kei uh. Mi lauhuai ahi ci, hi mai. A bang ci lauhuai hiam ci gen lo. Pastor lawmlawm in a lau a lauhuai a cih pen lauhuai taktak ding hi ka ci uh hi ci. Ahih leh Jim Alexander pen mi, tua banga tawilok maimaite hi lo. A inn kimah ka va pai ci. A inn kimah ka va pai ciang mi a thum dan, ci dan a, a thum a om ci. Pastor pan lauhuai a cih pen a thum man ahi deuh bang ka ci ci. Ahih leh ni khat, ni khat downtown lamah, khuapi lamah damdawi lei dingin ka pai sawm uh hi. Hih lai-ah tua a lau a lauhuai a cih pa ka lawmnu kiang a ci ve man, a lawmnu kiang. Ka va en himhim ding in ah, va si sam lo ding ka hih ciang, a lauhuai le kei hong taikhia man ding ka hi, ka ci in. Ka lawmnu, tua hi leh ka pai ding le thumna nei ni, ci thum, thumsak ka va pai ci ve. A inn bell ka mek leh lah kihong ngei lo. A kong pen i ciah ka kaih leh hong kihong in ah, a inn pen kum 10 lam khat vei zong a kihah siang lo. A namsiat dan bel a huih. Tua kong ka hon a, a namsia pen in hong mut khia dek ci ve man. Ahih leh ka puan in ka mai ka tuam in ah, a sunga ka lut leh putek pa pen tho zo lo, a lupna tungah na lum ci. Tua pa in hong en in ah, a pau zo, a hoih pau zo kei in ah, nong thei hiam, kei tua ka hi, Jim Alexander ka hi, ka ci. Bang na poimawh hiam ka ci ci ve man. Ahih leh aman, ka damdawi a bei zawh kha khat lam ahi, tho zo nawn lo kei. Ka zun ka ek zong ka lupna tungah ka na thak mai ahi ta. Tua ka thak zawh zong a inn sungah a bathroom tung nawn lo. Tua bangah a mit a nin mai, a nam a namsia mai. Ka damdawi tua hi ci. Ka lawmnu, a lawmnu min Linda hi. Linda kiangah, Linda, damdawi ka va lei ding a, kong tun ciangin ah, i nih a inn va susiang ding hi. Mask i bun ngai, khut i tuam ngai. Ka nupa un a inn ah ka va lut uh in, a puan ka sawpsak uh in, a lupna ka kheksak uh in, a puan amah zong ka silsiang uh in. Tua ciangin an zong ka va bia uh ci. Ahih leh pastor pan thei lo, tua hih lam uh mah thei lo. Pastor pa in ah ni khat tua pa na na veh khak uh leh a lau a lauhuai uh ci thak ci ve. Ka genpih ci, pastor pa ka va veh uh leh a na dam kei in ah, aw hi maw. Ko a saptuam member tengteng in ah a thum zel bek ka zak man uh leh a inn gei ka pai uh ciang a, mi a et dan himhim, mi ne le kilawm ka sak man uh a maw. Naupang bang ne mai le kilawm ka sak man uh a, kuamah veh lo ding ka na ci hi. Hoih taka hong silsiang zo ciang, an a piak zo ciang a bel Jim Alexander ten tapa nih a nei. A tate bang zong tua va pawt thei ta hi ve maw. Kum khat sabbatical in ka om sung un ah tua pa tawh hoih takin ka kiholim uh in, a huan ka va suksiansak uh in, khaici ka va tuhsak uh in, ka pai ding un ah a kap mu thi ci ve tua putek pen. No banga kei hong it ding mi leitungah a om ding ka sa kei. Biakinn sungah kikhawmten Jesu nei le pen hong it dingin ka um hi ci hi man. Tunin hih i Jesu pen Ei nop i sakna ciangah kizui maimai na hi ve a taktak a. Nop i sak lohna ah Jesu zong kikoih khia mai hi le kilawm ahi a maw. Tua tuni in ah i lungsim ah om le ka deih a. Hih pan a i sin ding tam lo tung zo ning in ah, pasal le numei kilamdanna pen genealogy, Jesu khanggui in beisak ahi cih khatna ka gen nuam a. Beisak i cih ciang om nawn ding kiuhkeuh hi lo. A beina kipansak ahi a ci nuam ka hi a maw. A beina kipansak ahi. Numei pasal, pasal in ah pulpit luah thei bek, numei ahih man a luah theih loh cih khawng. I numei theology himhim, Greek te in ah laibu nasa takin na na gelh uh a, numeite hangin ah leitungah Greek philosophy hong kipatna, tunin tampi gen man lo ding hi a, hi le zong khat kiang gen lai leng. Greek te philosophy ah Pasian in leitung a bawl lai-in ah pasal bekbek a bawl in, a ki-it, a ki-it uh, leitung nuam a sak a sa uh. Ahih leh Pasian in ah hih bang a leitung nuamsa pasal om ahih ciang numei khat bawl leng ci-in, tua numei hong bawl leh tua numei hang a buai khin hi cih thu bel, thu paipaisak ahi ve. Hindu philosophy en le uh cin, Muslim philosophy en le uh cin. Tuni in ah hih lai-ah Matthai bung 1-na a lian 1-na sungin numei le pasal kideidanna tua pen hong lak hi ahi. A nihna, mi siangtho kicite le mi nin kicite kikal zong Topa in ah tua lak hi ahi. A hang pen a nin penpen khanggui zong hong zui ahih manin, a nin, a nin lo cih, saints le sinners cih kikal pen Topa in ah kideidanna tua zong lak hi a. Tua bek hi lo in ah Judate le Gentile cih kideidanna pen lak hi a. Abraham pen Judate hi. Joseph zong Judate hi. Mary zong Juda hi. Ahi hang a khanggui hi leh Gentile-te si tampi na na pai kha ahih manin ah Gentile le Judate kikal kideidan tintenna tua zong Jesu Khrist khanggui in lak hi a. Tua ahih manin tuni in ah, a tawpna kong gen nop pen ahih leh Topa itna pen in ah mi teng khempeuh tuam a, hih khanggui hong kisutna hang pen mi teng khempeuh huam kha khanggui hi. Ahih kei leh mi teng khempeuh a include, gender issue om nawn lo, racial issue om nawn lo. Khatvei Rahab thu sermon ka gelhna hih ci-in ka mu a, gender ah numei, profession ah numei kizuak hi lai. Tua ciang ama race ah Canaanite. Pasian a dingah a kigamlatna Canaanite mi hi lai. Maw? Ama profession pen a kizuak hi lai. Numei hi cihciat lai. Tua khanggui tawnin Topa in nang le kei hong zong hi. Tua pen i lungdam mahmah nading tampi om ahi. Topa in sing le suangte tan hong tatkhiatna ei le a zozo hi. Jesu in a zozo a sihna pana hong thawhkik ni-in ah, it's a beginning of life here. Topa in tuni-in zong, He is in the process of redeeming creation. Rom bung 8-na ah creation, Pasian bawlsate thumin tau in a om hi. Hoih tak na sim uh leh, waiting for the appearance of God's children, ci ci ciat ahi ve. Pasian tate hong kilat ding ngakin a thum uh hi. Kua Pasian tate? Jesu Khrist a Pasian tatsate leitung hong luah taktak ciang maw, i tuite hong hoih ding, lanva lui zong hong hoih kik ding. I beisak dekdek lanva lui zong, piangthak taktak hi leng lanva lui hoih ding. Lanva lui khawng a sih dekdek pen i piangthak loh luat man hi. Pasian tate Creation lui nangawn, a singte nangawn, ganhing nangawn in ah Pasian bawl, Pasian tate in hih leitung a luah taktak ding, amau mahmah in ah itna tawh hong vaihawm ding a ngak hi ci. Ute naute, tuni in ah tua a thum, creation, leitang thum, mualte thum, lui khawng a thum za thei leng a gina ngaih ding a, nang le kei hong ngak hi. A hang bang hang a hong ngak hiam cih leh Pasian vaihawm bang a vaihawm ding, ama it bang a it ding, aman a siangthosak bang a siangthosak ding. Tua Topa in ah tua bang sem dingin ei hong tatkhiat hiam cih a gen nuam hi hang. Topa Pasian in ama kammal i gen sunsunte thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.